Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Esperamos que todos estén súper bien. Today you join us for a very special game of Couples Keyword. But today we are joined by Anita Fidalgo. You hear us on? Hi. In my hand I have four keywords to do with relationships. Now each person is going to have 1 minute to explain their experiences or their opinion based on the word they are given. Wow. Understand? Yeah. Awesome. Yes. Everybody understand? Yeah. Okay, so let's randomly give round. You know what words? Right? Yeah. Yes. So, good point, Anita. The other thing that we're going to do, because Gerson is from Portugal. Tudo bem? Anita is from here in Guatemala. Nice. Hola. Let's go. We are all going to speak in our home languages. Okay? So, I've given out Danny, you the one. Person, go and show the people what word or term you have been given to do with relationships. Estou pronto para ter namorada. Estoy lista para el matrimonio. Single life. ¿Quién es la persona correcta? Gerson, you're going to start with 1 minute to talk about your keyword. Ready? Sí. Let's go. Claro que sim. Então eu tenho 1 minuto para contar-te algo se eu estou pronto ou não para ter namorada. É fantástico, porque eu já tenho quase nove meses de casado e passei uma fase da minha vida em que eu tinha uma lista sobre o que a minha namorada ou a minha esposa deveria ser. Eu tenho que ser uma pessoa alegre, tenho que ser uma pessoa trabalhadora, tenho que ser uma pessoa... Só que em uma das minhas orações Deus perguntou-me a mim se eu merecia essa mulher e eu respondi não, porque eu tenho que ser sincero com Deus. E Deus disse assim, então se não mereces, o que é que tens que fazer para merecer? Faz uma lista tua do que tu tens que melhorar para merecer essa mulher. Então eu comecei a fazer uma lista minha. Tudo o que eu tinha preparado ou tinha buscado nessa mulher especial, perfeita, eu comecei a buscar-me a mim mesmo. Eu tenho que ser uma pessoa mais sociável, tenho que ser uma pessoa mais contente, uma pessoa mais alegre, tenho que fazer algo mais para outras pessoas. Então as últimas três coisas que eu quero dizer-te é, nós temos que ter um trabalho para poder ter uma fonte de ingresso e nós temos que ter um propósito na vida. Então, trabalho, fonte de ingresso e propósito na vida. Duas coisas e faz a tua lista de ti mesmo, o que é que tu tens que mudar. Oh! Anita, tu turno. Your turno. Tengo 9 meses de casada y puedo decirte que esto de estar listos para el matrimonio es algo que todos tenemos una duda. Quiero decirte que no necesitamos estar como en una vida súper perfecta para casarnos. Hubo algo en el tiempo de soltería y de noviazgo que mi papá me enseñó y fue que uno está listo para el matrimonio cuando está dispuesto a dejar algo propio para dárselo a alguien más. Y esto es lo que yo tuve que trabajar en mi vida estando soltera para estar lista para el matrimonio. Tuve que trabajar en decir qué cosas tengo que morir yo para dárselas a alguien más, a dejar el egoísmo o el egocentrismo por un lado o proyectos súper individuales para poderlos compartir con esta persona, para poder decir yo como mujer, decir mi amor a mi esposo y decirle todo lo que soy, todo lo que tengo es para ti. Así que te dejo con esto, trabaja en qué tienes tú para dar. That's why I marry her. Yeah, that's why. Oh. Next we've got nannies. Are you ready? Sí. La persona correcta es esa persona que te va a ayudar a salir de tu zona de confort, esa persona que te ayudará a crecer, no solo en el área espiritual, en el área sentimental, esa persona que acepte tu familia, lo que tú sos, pero que se complementen para crecer los dos juntos, que se reten a ser mejor cada día. Eso sería la primera cosa. La segunda, que es súper importante, es una persona que tenga las mismas metas que tú. Obviamente no va a ser exactamente lo mismo, pero sí que vayan los dos enfocados por el mismo camino. Dos personas que vayan enfocadas en lo mismo, en que los sueños de las dos personas se puedan unir y puedan trabajar juntos por ese futuro. Porque realmente si estás con alguien es con la mentalidad de vas a pensar en un futuro con esta persona. Y si desde el principio sus sueños y sus metas van muy desenfocados, no van a lograr después complementarse, unirse y que las dos personas cumplan sus sueños. Let's go. Let's go. British. A lot of time, single people look for somebody that's going to appease them. So they look for somebody. They might want one person
who's going to walk around and look good with them. They all want someone that's going to have the qualifications so that they earn a certain amount of money. The problem is we always think about me when I'm single. Single life isn't about worrying and looking for the next person. It's about working together to glorify God in our relationships. And it's about preparing for to be with someone. Being with someone can be really difficult because you've got to share everything with them pretty much. Your money, your house, your space. And that can be that can have a big impact on people and the way that they live their lives. And that should be a time of preparing and giving up our rights for the sake of other people. So we shouldn't be worried about being single where we are. We should be preparing. Have I got the right skills? Am I in the right position to be with someone? And our relationship together should be glorifying God. Wow, that's British single life. Single life. Yeah, it is. Anita and Justin also have a YouTube channel. Nuestro canal de YouTube se llama More Lifestyle y está enfocado en un estilo de vida fundamentado en Cristo. Así que ve y suscríbete a nuestro programa. Va a aparecer algo aquí. Así que te esperamos en nuestro canal. If you like what you've seen today, don't forget to throw a thumbs up and subscribe down below. Thanks, guys. Thank you.